kayak lamo ini langit oli. Ukuran oli sinso. Oli. Iya. Minta lagi sila. Ituin. Dikit baik. Dikit tadi kita put ini. Sebatang dia tuh. Tapi hidup nggak? Hah? Hidup bu. Hah? Hidup bu. Iya tadi dekat. Nambah dikit dulu oli berhenti. Kita dulu di sini. Budak tu yang makai enggak pajak. Pakai baik. Mesin oli samping. Oli nanti. Ini pakai oli samping ya? Iya, itu campur tuh. Dikira tuh mana ada yang Indo tuh baik dia kumit oli. Oh. Iya no, sampai kering main. Dia tak tahu beli. 1.685.000 ni harga.